Массӑллӑ мероприятисене малашне кӑшӑллӑ вирусран прививка тунисене ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ код пуррисен вара ҫитес вӑхӑтра республикӑра тӳлевсӗрех спорт тата культура учрежденисене ҫитсе килме май пулӗ. Ятарлӑ мобильлӗ платформӑна икӗ эрнере ӗҫлеттерсе яма палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кун пирки эрнекун Чӑваш Енри кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ ӳсни палӑрать. Кунсерен 74-78 ҫын асӑннӑ амака ҫаклатнине калаҫҫӗ тухтӑрсем. Чир кунсерен ҫамрӑкланса пырать. Аслӑ ӳсӗмрисем ҫеҫ мар, ачасем те ковид-19-па нушаланаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа ҫеҫ пӗлӳ учрежденийӗсенче 31 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Кӗрхи сивӗ кунсенче грипп чирӗ те вӑй илет, ҫавӑнпа та уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Вӑхӑтра прививка тутарни пӗлтерӗшлӗ. Паян вакцина республикӑра ҫителӗклӗ. 307 пин те 150 ытла ҫын сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Вӗсенчен 282 пин ытларахӑшӗ икӗ компонентне те тутарнӑ. 60 ҫултан аслӑрах 99 пин те 918 ҫын вакцинациленнӗ. Ҫапла республикӑра пурӑнакансен 52 проценчӗ прививка тутарнӑ. Ку енӗпе Канаш, Патӑрьел, Красноармейски районӗсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Тӑвай, Вӑрмар районӗсем вара вакцина тӑвассипе кайра пыраҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 14-мӗш 17-мӗшӗсенче Чӑваш Енре студентсен отрячӗсен слечӗ иртет. Унта федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регионӗнчен 450 ҫамрӑк килсе ҫитмелле. Прививка тутарнисем ҫеҫ слета хутшӑнма пултарӗҫ. Ҫамрӑксен сывлӑхне вара кунсерен тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.